Jadi malah tegodang do non nami tutong tutuhani. Hulian ubering hami di hari-hari sadarion. Iledo arina tiur di hita. Bahama asa tulus nata sakabi di pada utuh hatta do permaras aluhu na sakita. Iledo di hita dame na dinggani. Asa totong di bagasad dame hita. Namar hula-hula do namar boru. Jadi bereh dohonok kumahata semonong mo Tukso ni bejo saat ni hataku tu berekku tebay ma akak. Baik kamu hata pas-pasui hula-hula. Ya lo, baik kamu hata pas-pasui. Enggak. Berek. Oh lo. Jadi dohonok kumahata si hilubat tu hamuna berekku. Masih tabbatu maina perdinggoman si borok. Di bataro si lihat tua dia mau sahulu nama hitai barorok. Madu. Menang. Jadi dia mau amang perkusin nami.